Nyob zoo tsoom mloog sawv daws. Tau ib lub sij hawm ntev loo lawm kuv tsis tau los ntsib nej sawv daws, yeej vim yog muaj hauj lwm ntau ntau thiaj tsis tau khoom los ntsib nej sawv daws. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li Lauj Num Zias yuav los piav txog ib qho neej neeg uas yog ib khub nkauj nraug kev mus ua xas nyob rau xeev California rau peb sawv daws tau mloog na. Yog li ntawd nej sawv daws ua siab ntev nrog kuv mloog thiab nawb mog. Kuv yuav los tham txog ib khub nkauj nraug kev mus ua xas nyob rau xeev California. Tus nkauj nrab no nyob rau hauv xeev Minnesota. Nws yeej muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag lawm, tab sis tsis paub hais tias xyov yog ua li cas, lub neej tseem ho muab tso pov tseg los mus ib tug nkauj nrab. Yog li ntawd, nyob rau xyoo 2017 ntawd, nws thiaj tau mus ua zog rau sab xeev California, yog mus txiav paj qaum ntuj nyob rau nrad. Yog li ntawd nws mus txog rau nrad, nws kuj tau mus ntsib ib tug nraug nrab. Tus nraug nrab no nws ho yog nyob rau xeev Wisconsin. Nws kuj muab nws poj niam tso tseg lawm thiab, nws kuj tseem hluas heev yog muab hais, rau qhov nws tsis tau muaj tub muaj nyab, tsis tau muaj ntxhais muaj vauv, nws yeej tseem hluas. Tsuas yog tej me tub me nyuam loj tiav niam tiav txiv tag lawm xwb. Ces nws kuj mus ua zog txiav paj qaum ntuj nyob rau xeev California thiab. Nkawd kuj tau mus sib ntsib rau nrad, nkawd kuj tau mus sib tham nyob rau nrad kev ua dag ua zog nyob rau nrad tau ib lub xyoos 2017 ntawd. Nkawd nyias kuj khwv nyias nyiaj khaws cia raws li niam no nkawd txoj kev khwv. Nkawd kuj ua nkauj ua nraug yam zoo kawg nkaus li. Yeej yog hais tias tej yam hnyav qhov twg ua tsis tau los tus hluas nraug kuj pab tus hluas nkauj ua tej hauj lwm ntawd kom tiav tag. Nkawd txoj kev sib hlub yeej sib hlub tshaj plaws, vim hais tias tus hluas nraug tseem hluas heev, ces tus hluas nkauj nws ho laus zog lawm. Ces tus hluas nkauj muab nws lub siab hlub tag nrho tus hluas nraug no li. Yeej xav hais tias lub neej tiam no txawm plam yus tus txiv mus lawm los tus no yuav tsis pub plam thiab yuav tsis pub dim, es yuav txiav txim siab los ua neeg zoo thiab yuav los hlub tus no. Yog li ntawd txoj kev hlub nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej muab coj los hlub tag nrho rau tus hluas nraug no. Txhua tsav txhua yam, tsis hais khwv tau nyiaj los yeej tseem muab faib ib nrab rau tus hluas nraug no thiab. Hais txog txoj kev hlub tus hluas nraug no, nws yeej hlub kawg nkaus, nws yeej tsis xav tau lawm hais tias yuav ua lub siab phem li. Nrhiav tau ib qho, yuav tau ib qho qab los yeej yuav tshwj zias tseg rau tus hluas nraug los noj. Yog ua tau tshais noj tus hluas nraug tsis los noj los zoo li nws yeej noj mov tsis qab li. Nws yeej pais cab tes los yog mus hais kom tau los noj mas nws thiaj zoo siab. Tus hluas nkauj no yeej txiav txim siab hlub tus hluas nraug no tiag tiag li lawm, vim qhov hais tias twb ua ib tom neej los lawm es zaum no ntsib tus no ces zoo nkaus li zoo raws yus lub siab xav lawm tiag tiag. Es lub neej tiam no ntshe yuav tsis pub plam thiab yuav tsis pub poob ntawm yus txhais tes mus li. Yeej tsis pub ib tug yawg twg hais lus rau li, ces yus tib leeg ua tus hlub thiab nim no ces yus hais lus rau lawm xwb. Ces nws yeej kav tus hluas nraug no npaum nkaus li ib tug txiv ntag, khoo rawv tas li nruab hnub hmo ntuj tas li xwb. Xyoo ntawd nkawd thiaj ua ib xyoos, cov paj no txiav ib xyoos nkawd kuj tau nyiaj kawg nkaus li thiab. Ces thaum no xyoo thib ob tuaj mus nkawd thiaj txiav txim siab hais tias tus hluas nraug los kuj hais rau tus hluas nkauj, tus hluas nkauj los kuj hais rau tus hluas nraug hais tias, yog koj hlub kuv npaum no lawm tiag ces cia wb txiav txim siab, txawm koj yuav hluas kuv yuav laus los cia wb txiav txim siab los sib yuav, es wb sib sau ua lub neej. Es txawm hais tias wb tsis muaj me tub me nyuam lawm los wb twb muaj, koj twb muaj ib co, kuv twb muaj ib co lawm. Es cia wb ob leeg mam txiav txim siab los hlub cov no xwb, es lwm hnub tej zaum txog wb lub cawv xeeb cawv lav los cov no yuav tsis tso wb pov tseg. Ces twb muaj tej paj qaum ntuj no zoo zoo coj los khwv nyiaj kawg nkaus, wb twb khwv tau tau nyiaj thiab. Es wb mam muab tej nyiaj no coj mus pab wb tej me tub me nyuam, tsis hais koj cov kuv cov, wb yeej mus txhawb tib si kom lawv txhob txom nyem. Yog li ntawd, tus hluas nraug thiaj xav tau lawm hais tias ua li los ua li. Yog tus hluas nkauj hais npaum li ntawd tiag ces ua li ntawd thiab, nws los nws kuj xav tau li ntawd thiab, hais tias cas pes lub neej txawm puas tag lawm los hnub no nrhiav tau tus hluas nkauj no lawm. Tus hluas nkauj no kuj hlub nws heev thiab, yog muab hais ces yeej hlub tshaj plaws li lawm. Ces cia nws txiav txim siab yuav tus hluas nkauj no thiab tso. Nim no yuav txawm phem thiab zoo, txawm zoo li cas los puam chawj, lub neej no nkawd xav tau lawm hais tias nkawd yuav tsis los khwv noj khwv haus li peb niaj hnub nim no khwv hauv company los yog mus ua liaj ua teb lawm. Nkawd yuav ua dag ua zog nyob rau nram California es tsuas yog xa nyiaj los pab tej me tub me nyuam xwb, nkawd lub neej ces yuav nyob li ntawd mus, yog thaum nkawd sib sau los ua yig neej lawm. Ces nyob rau xyoo nim no 2018 ntawd, nkawd thiaj txiav txim siab los mus zov lawv cov teb, ib leeg zov ib daim teb. Thiab nkawd thiaj txiav txim siab hais tias hnub no wb yuav los mus ua niam txiv tiag tiag. Ces xyoo no wb rau siab khwv nyiaj, tsis yog koj khwv rau koj kuv khwv rau kuv lawm xwb, wb khwv los ua ib pob ua ke lawm xwb. Ces thaum lub caij nyoog wb txiav cov paj no tag ces wb yuav mus ua mov rau neej rau tsav noj. Yog li ntawd, nkawd khub nkauj nraug no nkawd kuj tau rau siab tas zaj tas zog los mus zov lawv tej teb, tu lawv tej teb yam rau siab kawg nkaus thiab. Nkawd txoj kev hlub los thaum hais li no lawm ces zoo li txoj kev hlub tseem loj tshaj qhov qub tuaj lawm thiab lauj no thiab lauj. Ces ob xyoo ntawd nkawd tu kiag ib xyoos, nkawd tu lawv cov ntawd tag nrho, nkawd tseem nrog lawv txiav muag tag nrho thiab nkawd tseem ua dag ua zog txiav luag lwm leej lwm tus tej neeg txheeb ze tom tej, tej phooj tej ywg, tej neeg ua liaj ua teb nrad li thiab. Xyoo ntawd nkawd rau siab heev li. Nkawd ob leeg khwv kiag, muab xam tag nrho los ua ke, yog tau 100 phav kiag ntag. Nkawd mas zoo siab kawg nkaus, nkawd xav tau los hais tias lub neej yog hais tias wb koom tes li no, ib xyoos twg wb khwv tau 100 phav, ces ob xyoos twb tau 200 phav lawm, peb xyoos tau 300 phav lawm, los yog tej zaum tseem yuav tshaj qhov ntawd thiab. Nkawd txoj kev cia siab nyob rau ntawm nkawd lub neej uas nkawd yuav sib sau los ua neej rau zaum no yog ib qho loj tshaj plaws. Yog li ntawd, tus niam thiaj tau hais rau tus txiv hais tias yog li no ces cia kuv nrhiav xov tooj, kuv hu rau cov neej cov tsav thiab es koj nrog cov neej tsav tham thiab tso. Lub caij nyoog thaum wb txiav cov paj no tag nrho lawm ces lub 12 hlis ntuj ntawd wb yuav mus ua ib pluag mov rau cov neej cov tsav noj, qhia hais tias, zeem neej zeem tsav hais tias hnub no wb sib yuav lawm. Yog li ntawd tus hluas nraug los kuj hais tias ua li ntawd thiab ntag no lauj. Ces thaum no thiaj li muab xov tooj hu rau cov neej tsa nyob rau hauv xeev Minnesota hais tias hnub no nkawd txiav txim siab yuav sib yuav lawm qhia rau cov neeg cov tsav li ntawd hais tias, yog muab hais ces nkawd yeej sib yuav nkawd nrad lawm, tsuas yog yuav los ua ib pluag mov rau cov neej tsa noj los zeem neej zeem tsav kom paub hais tias lawv tus vauv yog leej twg. Tsis tas li ntawd kom paub hais tias nim no lawv tus yawm yij yog tus twg kom lawv pom qab hu xwb. Ces yog li no kuj hu rau neej tsa tag ces neej tsa kuj hais tias ua li ntawd neb los hnub twg los yeej tau tsis ua li cas. Tej zaum peb yuav nyob hauv vaj hauv tsev xwb yuav tsis mus qhov twg thiab. Thaum no nkawd thiaj ua nkawd tej liaj teb tag nrho, xyov yog ua li cas, nkawd los nrad los nkawd ob leeg nkawd los, ces nkawd caij tsheb los xwb nkawd kuj muaj peev xwm nqa tau 100 txhiab nyiaj ntawd los thiab lauj, los rau pem no thiab no thiab lauj yom. Ces thaum no los txog rau pem xeev Minnesota no, ces thaum no los txog ces los hu rau cov neej cov tsav ces lawv ho hais tias lawv tsis khoom thiab. Zoo li lub caij nyoog ntawd xyov yog cov thawj coj tsis nyob hauv tsev los yog hais tias lawv tsev neeg muaj ib qho, nim no muaj ib tug laus qaug los yog ua li cas lawm, ces lawv hais tias lawv tsis khoom no ces yuav yog tos lwm lub caij nyoog tso mam li, kom dhau tej ntawd tso, lawv khoom tso mam li ua los tau. Thiab tsis tas li ntawd, yog nkawd txiav txim siab sib yuav thiab nyob ua ke lawm, txawm ua thaum twg los yeej tau, tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog li ntawd, nkawd thiaj li hais tias yog li ces ua li los ua li ntawd no ces tus hluas nkauj los kuj muab cov nyiaj ntawd coj los rho siv yuav khoom rau tej me tub me nyuam tej ntxhais tej vauv, vim qhov hais tias nyiaj los kuj ntau thiab ces tsis nco qab ceev faj hais tias tsam nyiaj tag li. Ces tus txiv los tus txiv yeej rho cov nyiaj ntawd coj mus siv tib yam nkaus rau tej me tub me nyuam thiab. Ces lawv los nkawd los nyob tau kwv yees li hais tias ob los peb lub hlis rau pem xeev Minnesota no xwb. Ces xyov nkawd muab nkawd cov nyiaj siv ua li cas tas li lauj. Ces thaum no ces, o, yuav mus ua mov rau neej tsa noj no ces muab cov nyiaj coj los xyuas ces, o, ua cas koj los koj rho kuv los kuv rho ces tam sim no tshuav 40 phav xwb lauj. Ib leeg no twb los mus siv tag li ntawm 30 phav lawm thiab los yog li cas li lawm. Ces tus niam chim ces tus niam hais tias vim yog tus txiv muab cov nyiaj no coj mus siv yuav khoom rau tus txiv tej me tub me nyuam thiab yuav khoom rau tus txiv tus poj niam lawm xwb ntag no thiab lauj. Thaum no tus hluas nkauj hais no rau tus hluas nraug thiab lauj, nkawd kuj ua niam txiv lawm thiab lauj. Tab sis hais no ces tus hluas nraug los ho hais tias tsis yog kuv siv xwb, koj yeej siv ib yam thiab, koj muab rho coj mus pub koj tej nim no me tub me nyuam tej ntxhais tej vauv tag lawm xwb thiab ntag no ces sib cav sib ceg ces, o, thaum no ces hais tias tsis sib yuav tuaj lawm thiab ntag no thiab lauj. Koj los koj tsis yuav kuv, kuv los kuv tsis yuav koj thiab, sib cav sib ceg tuaj thiab lauj. Ces thaum no thiaj li hais tias kom muab cov nyiaj coj los faib lawm xwb, ho yog hais txog qhov yuav mus ua mov rau neej tsa noj ces tsis ua lawm no tuaj thiab lauj. Ces thaum no ces thiaj li hu cov neeg txheeb ze, tus niam cov neeg txheeb ze, tus txiv cov neeg txheeb ze tuaj muab cov nyiaj no faib ib leeg 20 phav rau nkawd. Ces tus txiv los tus txiv chim li chim, tus niam los nws chim li chim thiab. Nkawd khub hluas nkauj hluas nraug no, thaum tau sib chim tuaj lawm ces koj los koj chim, kuv los kuv chim lawm thiab lauj. Ces thaum no ces nim no tus hluas nraug thiaj li txiav txim siab khiav mus rau Wisconsin lawm, khiav rov qab mus rau nram nws cov me tub me nyuam lawm thiab. Ces tshuav tus niam nyob pem no ces thaum lub caij nyoog ntawd mas sib cav sib ceg no mas tus niam los yeej xav hais tias ntshe yuav tsis yuav tus txiv lawm thiab ntag. Hluas nraug muaj coob muaj ntau, cov txiv zoo li koj los kuv yeej nrhiav tau. Ho tus hluas nraug los hais tias cov hluas nkauj pog laus zoo li koj xwb, muaj coob muaj ntau kuv yeej yuav tsum nrhiav tau xwb thiab ntag. Ces muab nyiaj sib faib tas ces, tus hluas nraug nws sau nws tej khoom ntsaws nws lub tsheb ces nws lawm thiab no thiab lauj. Ces tshuav tus me hluas nkauj nyob, tus me nkauj nrab nyob ces tus me nkauj nrab nco nco tus me nraug nrab ces tsis paub hais lauj, yeej hu xov tooj tas li tas li tas li tas li li xwb lauj rau nws xwb. Ces tau ib lub hlis, ces tus hluas nraug hais rau hais tias tus hluas nraug rov qab mus rau California, rov qab mus ua zog txiav paj qaum ntuj rau nrad lawm no ces hu ces hais tias pais rau nrad lawm no ces nws nco nco ces nws thiaj txiav txim siab hais tias yog li ces cia nws mus thiab lauj no lauj. Ces nws thiaj li txiav txim siab mus lawm thiab. Nws thiaj rov qab mus nim no nyob rau nrad. Ces nyob rau nrad nws kuj muaj cov neeg txheeb ze zoo li muaj ib tug phauj thiab ib tug txiv ntxawm nyob rau nrad thiab. Ces nws thiaj li mus nyob rau nrad. Ces mus txog nrad los ntsib tsis tau nws tus me hluas nraug kiag li lawm thiab. Nws tus me hluas nraug los xyov yog nkawd sib cav sib ceg li cas es tus me hluas nraug los yeej tsis kam ntsib nws kiag li lawm thiab. Ces tus hluas nraug nws mus ua nws ib qho zog rau lwm qhov chaw lawm, ho nws los nws mus ua nws zog rau lwm qhov chaw thiab. Ces nkawd yeej tsis sib ntsib li lawm, tsuas yog tus me hluas nkauj niaj hnub hu xov tooj mus rau tus hluas nraug tas li xwb. Ces yog li ntawd tus me hluas nraug los yeej nco nco kawg nkaus tab sis ntshe muaj ib qho lus tsis tshua haum siab lawm es ntshe tus me hluas nraug tseem ib nyuag hluas zog ces tus me hluas nraug thiaj li txiav txim siab ua ib siab lawm thiab no los yog ua li cas. Tab sis yeej tus hluas nraug los yeej pw ntuj teb tag hmo tsim dua dheev txog, hais txog txoj kev hlub kev nco, lo lus zoo yeej tseem nco kawg nkaus thiab. Tus me hluas nkauj los hais txog txoj kev hlub kev nco los yeej tseem pw tsim dua dheev ntuj teb tag hmo, thiab tus me hluas nkauj los yeej hu tus me hluas nraug tas li xwb. Ces nyob rau xyoo 2019 ntawd thaum lub 12 hlis ntuj ntawd ces tus me hluas nraug nkawd txiav paj nrad, nkawd yeej tsis tau sib cuag li lawm tab sis nkawd txiav paj nrad ces ua li cas tus hluas nraug hais rau tus me hluas nkauj hais tias nws yuav rov qab los tsev no ces nws los lawm. Thaum nws los npaum li nkawd tsis muaj txoj hmoo thiab, ntshe yog nkawd sib yuav los ntshe xyov yuav kav pes tsawg hnub thiab lauj, rau qhov zoo li tsis muaj txoj hmoo zoo thiab. Tus hluas nraug thiaj li tau tsav tsheb California los tsev. Thaum nws twb los txog ntua rau pem nim no Wisconsin pem no lawm, tab sis lub caij nyoog ntawd los los snow, tsis paub hais tias yog ua li cas. Ces nws los npleem snow los xyov yog ua li cas ces nws los poob qab ke, nws tau tas sim neej lawm. Ces tus me hluas nkauj yeej hu tsis tau li, xyov yog ua li cas li lawm. Tus hluas nkauj mas yeej nco kawg nkaus li, tseem ua npau suav hais tias, tus me hluas nraug los hais rau tus me hluas nkauj hais tias nws twb tuaj nrog tus me hluas nkauj txiav paj nyob rau nrad lawm no thiab. Tab sis ua cas yog npau suav xwb, ces twb tau ntev loo lawm. Xws li tus hluas nraug poob qab ke twb tau li peb hnub, tub ceev xwm mam nrhiav tau mam li hu rau nws tsev neeg, ces lawv mam coj nws mus ua kab li kev cai lawm. Ces tom qab twb ua kab li kev cai tag, ces nws mam paub hais tias nws tus me hluas nraug tau tas sim neej lawm. Mas sim neej no nws quaj tiag tiag li, nws quaj thiab nco tshaj plaws li. Nws nrog tej phooj tej ywg nyob los nws tsuas tham txog nws tus me txiv hluas nraug ntawd, es txoj me kev hlub thiab txoj me kev hais lus zoo xwb. Mas nws yeej quaj kawg nkaus li, nco tshaj plaws. Sim neej no ua hluas nkauj zaum ob es nco hluas nraug mas nco tiag tiag li. Yeej lam tham tham lus rau lwm leej lwm tus xwb los ib me pliag cia li hais lus yuam kev yus tus me hluas nraug lub npe thiab. Ua rau tej phooj tej ywg mas luag zom zaws xwb. Ces nws yeej nco kawg nkaus li, tab sis cas pes ho tsis tau sib yuav thiab. Yog sib yuav lawm no tej zaum ntshe yuav tsis muaj tej kev ntawd tshwm sim thiab, los yog nws yeej yuav tshwm sim tsis paub li. Mas tus me hluas nkauj mas nco tshaj plaws na ib tsoom me phooj ywg sawv daws, yeej yog tham seev yees txhua hnub txhua hmo xwb. Ces tsoom phooj ywg sawv daws ces viv ncaus hais tias kom nws txhob quaj quaj thiab nws txhob seev seev, es tsam ib me ntsis nws tus me hluas nraug nco nco nws thiab pob ntseg kub kub ces ho yuav los saib xyuas nws no ces nws hais tias lawv tsis paub ua neej nyob rau lub neej tiam no nws tus me hluas nraug ntawd mas yog tus nws hlub tshaj plaws. Nws tus txiv dhau los lawm nws twb tsis hlub npaum li tus ntawd thiab nws twb tsis nco npaum li ntawd. Tus ntawd mas yog tus nws nco tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Es yog hais tias nws tus me hluas nraug ntawd yuav tuag es cas tsis cia nws tuag ua ntej, es tus hluas nraug mam tuag lawv qab. Es yog tus me hluas nraug tuag lawm no ces kom nco ntsoov rov qab los tos nws thiab los nrhiav nws. Nws mas yeej hais li no tas li xwb. Es tej zaum ntshe tus hluas nraug no nws muaj ib qho khoom zoo zoo tas zog es ntshe sawv daws tsis pom tsis paub xwb los yog cas nws yuav nco ua luaj li. Mas nws mas tham seev yees xwb lauj, tsuas hais txog tham dab tsi los tsuas tham txog nws tus me hluas nraug nkaus xwb. Cov phooj ywg kuj tau hais ntau lwm rau nws hais tias kom nws txhob seev seev txog tsam ib ntsis nim no nws muaj mob. Nws hais tias tsis ua li cas li, xav kom los tos nws tsuag tsuag es nws mus thiab. Yog li ntawd muaj ib hmo lawv mus ua paj qaum ntuj, xyov yog ua li cas, pw ib hmo tag kis nws sawv los na has, nws hais rau lawv hais tias nag hmo nws ua npau suav pom nws tus hluas nraug los saib nws no es, nim no nws tus hluas nraug muab nws de ib teg ntawm caj npab no, muab rau lawv saib na has, ub, doog dub nciab tiag. Lawv tias dag xwb pob no, nws tias tiag tiag hos no ces lawv thiaj tias kom nws txhob seev seev txog lawm. Lawv kuj mus txiav paj qaum ntuj ob zaug los lawm. Ces nws pheej seev li ntawd tas li ces lawv kuj tau nug hais tias ua li ntawd, nws tej nyiaj tej es nws muab xa rau nws tej me tub me nyuam tag lawm los yog nws muab cia qhov twg no ces nws tias nws tuaj nrog tus phauj thiab tus txiv ntxawm nyob es nws muab rau tus phauj thiab tus txiv ntxawm nkawd khaws cia lawm xwb. Es yog hnub twg yog hais tias tsis muaj nws lawm no los kom nws tej me tub me nyuam tuaj nqa ntawd. Nws yeej tham li no tas zaj tas zog rau cov phooj ywg sawv daws. Ces lawv kuj tau cem cem nws kawg nkaus tsis xav hais tias nim no nws yuav nco thiab yuav hlub tus me hluas nraug ntawd npaum li ntawd tiag tiag thiab. Tab sis nws yeej hais tias nws hlub thiab nco tiag tiag tus hluas ntawd mas thiaj yog tus uas naj npawb ib rau nws zoo tshaj plaws rau nws lub neej tiam no. Yog li ntawd, thaum lub 8 hli ntuj xyoo no 2020 kiag no xwb, thaum lub 8 hli ntuj, ces lawv rov qab mus txiav paj qaum ntuj, ces thiaj li mus lawv kam yog zoo li 10 leej nkaus. Nws lub tsheb yog ib lub tsheb pickup truck, lawv kuj tau yuav khoom noj khoom haus ntsaws hauv nws lub tsheb nram qab nrad puv nkaus, vim qhov nws lub tsheb ntawd mas yeej ua ib lub nim no uas dab khwb sab saud zoo zoo thiab os. Ces lawv yuav khoom noj khoom haus ntsaws puv nkaus hauv tej nyuag nqaij qhuav nyuag mij nyuag lauj kaub tais diav pam vov chaw pua, rau qhov mus pem mas lawv yuav tib co nqaij qhuav thiab mij nkaus xwb, puv nkaus hauv ntsaws nkaus hauv ntag. Ces lawv peb leeg mus nws lub tsheb. Ho nim no muaj uas lawv plaub tsib leeg mus ib lub tsheb thiab. Ces thaum lub 8 hli ntuj ntawd, kwv yees hais tias tej zaum yog li vas thib 15 los yog li cas ntawd mus txog vas thib 20 ntawd thaj tsam ntawd ntag, ces lawv thiaj li tau mus txiav paj qaum ntuj no ces lawv mus mus txog pem ib txoj kev, lawv los tsis hais tias mus nruab hnub thiab, ho tseem mus hmo ntuj xwb thiab no. Xyov yog ua cas, pheej hais tias tshav kub kub li ces mus hmo ntuj thiaj tsis kub thiab thiaj zoo tsav tsheb, tsis muaj tsheb ntau no lauj. Ces lawv mus txog pem kev puag pem twb ze puag pem teb lawm. Ces ua li cas nws lub mas khiav ua ntej vim qhov nws yog tus pom qab os, ho lawv mas lawv yog tus caum nws qab xwb os. Ces mus mus txog pem ib tog kev cas lawv saib na has, ua cas nws lub tsheb cia li khiav lem pem lem nrad li ces cia li txoj kev ntawd nws kuj tsis nim no uas dav dav thiab nws yeej me lawm thiab, thiab tsis tas ntawd los ob sab mas yeej ntxhab ntxhab xwb thiab. Qhov ntawd kuj tsis muaj qhov hais tias yuav ntxim li nws yuav poob tom qab ke thiab tiag, tab sis mas xyov yog ua cas lem pem lem nrad ces tib teb rau nram qab ke. Tab sis xyov yog ua li cas hmoov ho zoo ua luaj li thiab, tib teg mus rau nrad, es xyov yog lub tsheb twb ho ntaus ntaus ib nrig nphau mus nrad lawm los yog ua li cas, es lub tsheb ho tig tau taub hau rau los pem no, yuav luag tsoo ib tug ntoo ces lem kiag ces cia li tig kiag taub hau rau pem no thiab. Ces muab nws vau kiag ua ntsais. Ces thaum no nws yog tus tsav ces nws nyob sab hauv lawm. Ces lawv thiaj li mam li nres tsheb ces nws lub tsheb ces yeej tseem cig qhov muag dawb paug nrad tuaj ces lawv thiaj qw zom zaws hais tias, puas ua li cas, puas ua li cas no ces nim no uas peb niag nrog nws caij ntawd hais tias, peb tsis ua li cas thiab tab sis mas nim no tus tswv tsheb zoo li nws sab tsawv lawm no xwb ces lawv thiaj li mam li mus txog nrad ces lawv thiaj dawj tau qhov rooj ces lawv cov niag ntawd thiaj li nce tawm tau tas los ces nws tawm tsis laib los, vim qhov nws loj thiab ces lawv rub tsis laib los, ces nws nyob hauv. Ces lawv thiaj tau mam li hu rau nim no ambulance thiab hu rau tub ceev xwm. Ces tub ceev xwm lawv mam tuaj txog. Lawv mam tuaj txog ces nim no lawv mam tuaj muab nws tsheb thawb rub tau, ces mam li muab nws thau tau los ces lawv mam li muab nws coj los saib ces nws yeej tsis raug qhov twg li thiab tab sis mas zoo li nws cia li tsis muaj ib lub zog li, tso tes rau qhov twg ces tes nyob ntawd, tso taw qhov twg ces taw nyob ntawd lawm xwb ces tsis muaj ib lub zog li ces tub ceev xwm thiaj li tau nug lawv cov ntawd hais tias ua li lawv puas yog ua ke tuaj no ces lawv kuj ntshai thiab ces lawv tias, peb mas yog peb pom peb pab xwb no ces tub ceev xwm hais tias yog li ntawd ces nej mus los tau na. No ces pab uas lub tsheb ntawd lawv thiaj tau mus lawm. Ho peb tus niag nrog nws caij tsheb ntawd ces tub ceev xwm thiaj muab lawv thauj los mus rau nram nroog no thiab thauj nws los mus rau nram tsev kho mob lawm. Raws li sawv daws xav mas yeej xav hais tias tsis tsim nyog lub tsheb yuav tig tau rov qab los pem no, tab sis tej zaum ntshe yog nws tus me hluas nraug uas nws nco nco ntawd muab tig los rau pem no thiaj tsis pub mus tsoo ntoo xwb es ntshe nws thiaj li thiaj tsis raug lawv sawv daws qhov twg. Ho yog txhob yog li ntawd mus tshuav li 1 mev xwb ces tsoo kiag ib tug ntoo loj loj ces ntshe lawv twb tuag tag los kuj muaj. Tab sis ntshe nws tus me hluas nraug tsis pub tsoo es thiaj li ua rau lub tsheb tig rov qab los rau pem, taub hau tig rov los pem no es lawv thiaj tsis raug qhov twg. Ces thaum no lawv coj nws los rau tom hoo maum lawm. Ces lawv pab niag ntawd tsis pom qab lauj, pab ntawd tsis pom qab ces pab ntawd mus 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 ces ub nrhiav nrhiav tsis laib ces lem ub lem no ces rov qab los tshwm nram zos. Los txog nram zos no na has, ob niag peb niag uas nim no uas ntawd ho nyob nram los sam roj tso roj tas lawm, sam roj no peb niag ntawd ho nyob ntawm pab roj. Nug tias ua cas nej ho nyob no? Xyov pus li hais li cas rau peb ces peb cia teb tias yeah no ces pab ntawd mas pab niag ib co niag mas yog Hmoob tuaj tim Nplog tuaj thiab no, lawv tsis paub lus thiab ces Lawv ces muab peb thau pov no xwb tiag. Yog li ces los peb nce tsheb tso peb ho mus nrhiav teb tauj lauj. Lawv mam hu rau tus tswv tsheb, ces lawv nyob ntawd tos ces tus tswv tsheb mam tuaj tos lawv, lawv mam rov qab mus ua zog tauj lawm. Qhov ntawd na, ces hais txog ntawm tus me hluas nkauj ntawd ces nws los pw rau tsev tshuaj tsev kho mob. Ces raws li cov nais maum lawv hais, es lawv hu xov tooj los mus nug xov, yog lawv ib tug phooj ywg zoo ces lawv hu los nug xov hais tias nws nyob li cas lawm. Ces cov nais maum lawv hais tias nws tsis yog li cas, ho thaum lawv pom lub tsheb lem mus lem los khiav tsis ncaj kev ntawd, qhov ntawd yog nws twb mob stroke lawm, es nws thiaj zoo li ntawd. Es qhov thaum uas nws poob rau nrad lawv thau los tau nws tsis nti ntawd es tso tes nyob tes taw nyob taw ntawd ces nws twb mob stroke, nws tej tes taw twb tsis muaj zog lawm. Mas tej zaum nws mas kho tau los mas nws tsuas yog nim no ua tsis tau dab tsi lawm, tsuas yog pw saum lub txaj, lawv da quav da zis lawv hloov rau lawm xwb, ho mis los tej zaum tseem yog nais maum tso rau mas nws thiaj li tau noj lawm xwb. Yog li ntawd, nws tus txiv ntxawm thiab tus phauj thiaj tau tuaj saib nws nram hoov maum, thiaj tau hu xov tooj los mus rau nim no cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv nyob rau pem xeev Minnesota, thiaj tuaj ib tug tub nyab thiab ib tug ntxhais vauv tuaj mus saib lawv niam nyob rau nram tsev kho mob. Thaum lawv tuaj txog rau nrad lawv niam yeej sab heev lawm, yeej tsis hnov li, tsuas yog yeej tseem muaj txoj pa tab sis yeej tseem tsis tau hnov li thiab. Nais maum kuj tau hais rau lawv hais tias yog txawm nws hnov los los nws yeej tsuas yog hnov los xwb, nws yeej ua tsis tau dab tsi lawm, nws yeej pab tsis tau nws tus kheej lawm. Hais li ntawd rau lawv. Ces lawv thiaj tau nug nais maum hais tias ua li no lawv yuav thauj, xav kom nais maum muab lawv niam thauj los rau pem xeev Minnesota. Nais maum kuj tau hais tias raws li kuv nco tsis yuam kev mas zoo li hais tias yog lawv thauj los pem no no ces lawv yuav 5 phav. Yog li ntawd, cov tub thiab tus ntxhais thiaj tau hais rau tus txiv ntxawm thiab tus phauj ntawd hais tias nws niam cov nyiaj uas nws niam khwv tau tso tseg ntawm nkawd puas muaj, nkawd yeej hais tias yeej tseem muaj thiab. Yog muaj no ces yuav muab nws niam cov nyiaj ntawd ntiav ua nqi thauj nws niam los pem no. Kuv nco tsis tshua zoo na, xyov yog 5 phav los 15 phav na, kuv nco tsis zoo os. Ces yog li no, tus phauj thiab tus txiv ntxawm ntawd nkawd tsis kam, ces lawv sib hais tsis sib haum, ces lawv cia li muab lawv niam tso tseg rau nram tsev kho mob xeev California lawm. Txog txij thaum tsis kam cov nyiaj ces tej zaum yuav yog 15 phav lawm na, lawv thiaj tsis kam. Ces yog li no, qhov lus no thiaj muab tham thiab hais rau peb ib tsoom nkauj nrab nraug nrab uas peb mus ua paj qaum ntuj nyob rau xeev California. Es yog peb twb muaj me tub me nyuam khov kho, lub neej khov kho lawm, thaum peb khwv tau peb khaws ib nrab cia peb yuav tau muab ib nrab rau peb tej me tub me nyuam khaws tseg thiab. Yog thaum peb muaj mob muaj nkeeg li no tej me tub me nyuam thiaj yuav rho tau tej nyiaj los siv los kho peb thiab. Es txhob muab rau lwm tus neeg cia zoo li tus nkauj nrab no, es nws muab rau nws cov neeg txheeb ze cia xwb. Ces thaum nws muaj mob li no ces tej me tub me nyuam nim no tsis paub hais tias nws cov nyiaj tshuav pes tsawg pua txhiab, pes tsawg caum txhiab nyob ntawm cov neeg txheeb ze no. Ces lawv tsis kam muab tej nyiaj rau tej me tub me nyuam li. Mas yog nyob li yam dab tsi uas yog nws nyob nws ces yuav tsis luaj twg, tab sis hnub twg nws ho tsis nrog peb sawv daws nyob rau lub ntiaj teb no lawm, es nws tau tso sawv daws tseg, ces ntshe nws tej nyiaj txiag no xyov lawv puas kam muab coj los ua nws lub plag lub xau li thiab. Tsis tas li ntawd tej me tub me nyuam los ho yuav tsis tau tej nyiaj no li thiab. Yog li ntawd tej yam no yog tej yam uas muab tham rau peb ib tsoom viv ncaus Hmoob thiab tsoom kwv tij Hmoob txhua tus paub hais tias peb cov nkauj nrab nraug nrab es peb yuav mus ua dag ua zog txiav paj qaum ntuj rau xeev California, txhua tus mus yeej tau nyiaj kawg nkaus. Yog li ntawd, tej nyiaj txiag kom nej yuav tau muab rau nej tej me tub me nyuam khaws tseg, es txhob muab rau yus cov neeg txheeb neeg ze khaws xwb. Yog hnub twg yus tsis muaj txoj sia tuaj lawm, ces lawv cia li yuav khaws noj yus tej nyiaj. Txawm muab tes muaj los lawv cia li hais tias tsis muaj xwb ces yuav tag li. Es tej nyiaj no yog koj muab rau koj tej me tub me nyuam, yog lawv siv thiab lawv nim no noj, qhov no yog ib qho zoo dua uas koj tso rau lwm tus neeg uas yog txheeb ze koj sab nraud noj, es koj tej me tub me nyuam noj, koj khwv rau lawv, lawv tau noj, ntshe qhov no yog qhov zoo dua. Ces yog li ntawd thiaj li muab zaj lus khub nkauj nraug sib hlub tshaj plaws yog zaum ob ntawm nkauj nrab thiab nraug nrab. Es los mus txog thaum kawg muaj me ntsis teeb meem, ces ho tsis sib tau raws li txoj kev ntshaw, es tus hluas nraug los kuj tau tas sim neej, tus hluas nkauj los kuj tau raug mob pw tsev kho mob, tus hluas nkauj tej nyiaj los xyov tej me tub me nyuam puas yuav tau siv thiab. Es tham los xaus li no xwb, yog peb tsoom me viv ncaus thiab kwv tij sawv daws, nej tau hnov lawm, nej ho muab khaws coj mus coj, es txhob ua li khub nkauj nrab thiab nraug nrab nkawd no lawm nawb mog, es peb mam sib ntsib dua mog.